Punkt. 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 Flüger. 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 Handski. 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 Blör. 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 Och. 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 Thoth. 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 Eiturlif. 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 Trúverðug. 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 Dós. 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 Fylla. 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 Punkt. Punkt. Fluga. Fluga. Hanski. Hanski. Blör. Blör. Och. Och. Það. Það. Eiturlif. Eiturlif. Trúverðug. Trúverðug. Dós. Dós. Fylla. Fylla. Lítið. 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 Frá. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á.
Við hliðin á. Djúft. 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 Baka. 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 Aðstoð. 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 Skór. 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 Hella. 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 Aðskilja. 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 Lítið. Lítið. Frá. Frá. Við hliðin á. Við hliðin á. Djúft. Djúft. Baka. Baka. Aðstoð. Aðstoð. Skór. Skór. Hella. Hella. Aðskilja. Aðskilja. Vel. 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 Minstur. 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 Ferðamaður. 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 Grás. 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 Forvitin. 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 Antwerpa. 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 Thorp. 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 Minau. Minau.
Minnau. Minnau. Heimsækja. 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 Snara. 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 Vel. Vel. Minnstur. Minnstur. Ferðamaður. Ferðamaður. Gras. Gras. Forvitin. Forvitin. Antvarpa. Antvarpa. Þorp. Þorp. Minnau. Minnau. Heimsækja. Heimsækja. Snara. Snara. Vilt. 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 Myndavél. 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 Pakki. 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 Unsa. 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 Rétt. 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 Hált. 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 Þjórfé. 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 Kafbátur. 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 Erfiðleikar. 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 Andaðu. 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 Vilt. Vilt. Myndavél. Myndavél. Pakki.
Pakki. Unsa. Unsa. Rétt. Rétt. Hált. Hált. Þjórfé. Þjórfé. Kafbátur. Kafbátur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Andaðu. Andaðu. Bros. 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 Lífið. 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 Varlega. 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 Ski. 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 Frammistaða. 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 Verkefni. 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 Greiði. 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 Þrón. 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 Verkfræði. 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 Saman. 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 Bros. Bros. Lífið. Lífið. Varlega. Varlega. Ský. Ský. Frammistaða. Frammistaða. Verkefni. Verkefni. Greiði. Greiði. Þrón. Þrón. Verkfræði. Verkfræði. Saman. Saman.
Blada. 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 Döyda. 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 Árangur. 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 Háskóli. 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 Þjóta. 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 Villtur. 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 Yfirborð. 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 Ól. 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 Láta. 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 Skrýmsli. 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 Blaða. Blaða. Dauða. Dauða. Árangur. Árangur. Háskóli. Háskóli. Þjóta. Þjóta. Villtur. Villtur. Yfirborð. Yfirborð. Ól. Ól. Láta. Láta. Skrýmsli. Skrýmsli. Svo. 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 Klukkustund. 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 Kunn. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Heiðarleiki. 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 Dúfu. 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 Áhugamál. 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 Hjól. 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 Regla. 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 Svara. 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 Svo. Svo. Klukkustund. Klukkustund. Könn. Könn. Sulta. Sulta. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Dúfu. Dúfu. Áhugamál. Áhugamál. Hjól. Hjól. Regla. Regla. Svara. Svara. Aðskilnaður. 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 Líffæri. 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 Mengun. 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 Bók. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Saltur. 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 Ósammála. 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 Von. Von.
Von. Von. Dýrmætur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Líffæri. Líffæri. Mengun. Mengun. Bók. Bók. Vísa til. Vísa til. Saltur. Saltur. Ósammála. Ósammála. Von. Von. Dýrmætur. Dýrmætur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heimurinn. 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 Neðst. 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 Kynlíf. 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 Sigla. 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 Skáp. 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 Eiginmaður. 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 Bjóða. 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 Setja. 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 Alveg. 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 Heimurinn. Heimurinn. Neðst. Neðst. Bí.
Kynlíf. Kynlíf. Sigla. Sigla. Skáp. Skáp. Eiginmaður. Eiginmaður. Bjóða. Bjóða. Setja. Setja. Alveg. Alveg. Máltíð. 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 Rólar. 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 Viðskiptavinur. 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 Flak. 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 Vitlaus. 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 Svar. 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 Hlusta. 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 Gera. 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 Leikskóli. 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 Nákvæmlega. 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 Máltíð. Máltíð. Rólar. Rólar. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Flak. Flak. Vitlaus. Vitlaus. Svar. Svar. Hlusta. Hlusta. Gera. Gera. Leikskóli. Leikskóli. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Samvinnu.
Samvinnu. Samvinnu. Samvinnu. Kafli. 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 Sturtu. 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 Vináttu. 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 Virðast. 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 Möyr. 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 Skáld. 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 Snúningur. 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 Vefja. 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 Hringja. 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 Samvinnu. Samvinnu. Kafli. Kafli. Sturtu. Sturtu. Vináttu. Vináttu. Virðast. Virðast. Möyr. Möyr. Skáld. Skáld. Snúningur. Snúningur. Vefja. Vefja. Hringja. Hringja. Opinber. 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 Stuðningur. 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 Rust. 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 Útsending. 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 Útsending.
Staða. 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 Undirrita. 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 Orka. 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 Skilurði. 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 Samband. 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 Bifreið. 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 Opinber. Opinber. Stuðningur. Stuðningur. Rusl. Rusl. Útsending. Útsending. Staða. Staða. Undirrita. Undirrita. Orka. Orka. Skilurði. Skilurði. Samband. Samband. Bifreið. Bifreið. Afrita. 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 Íbúa. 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 Tilni. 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 Hönnun. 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 Þyrla. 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 Framleiðandi. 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 Súrefni. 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 Neikvætt. Neikvætt. Neikvætt.
Neikvætt. Prinskessa. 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 Hæll. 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 Afrita. Afrita. Íbúa. Íbúa. Tíðni. Tíðni. Hönnun. Hönnun. Þyrla. Þyrla. Framleiðandi. Framleiðandi. Súrefni. Súrefni. Neikvætt. Neikvætt. Prinskessa. Prinskessa. Hæll. Hæll. Gallaður. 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 Hljóður. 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 Fyrirkomulag. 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 Dýragarðinum. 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 Kostingar. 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 Útlínur. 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 Pilla. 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 Verja. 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 Grím. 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 Járn. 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 Gallaður. Gallaður. Hljóður. Hljóður. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kostningar. Kostningar. Útlínur. Útlínur. Pilla. Pilla. Verja. Verja. Grím. Grím. Járn. Járn. Útskrifast. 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 Skólastjóri. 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 Samþykkja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Meðvitað. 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 Sönnun. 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 Ástand. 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 Meða. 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 Viðauka. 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 Skína. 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 Útskrifast. Útskrifast. Skólastjóri. Skólastjóri. Samþykkja. Samþykkja. Aftur á bak. Aftur á bak. Meðvitað. Meðvitað. Sönnun. Sönnun. Ástand. Ástand. Meða. Meða. Viðauka. Viðauka. Skína. Skína. Skafa.
Skava. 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 Bónus. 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 Klukka. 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 Athygli. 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 Deyð. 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 Fyrirvara. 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 Vísindaleg. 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 Dauður. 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 Tákna. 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 Leiðangur. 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 Skafa. Skafa. Bónus. Bónus. Klukka. Klukka. Athygli. Athygli. Deyð. Deyð. Fyrirvara. Fyrirvara. Vísindaleg. Vísindaleg. Dauður. Dauður. Tákna. Tákna. Leiðangur. Leiðangur. Ríða. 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 Froskur. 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 Ömurlegt. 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 Fótur. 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 Fótur.
Stolt. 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 Jarða. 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 Sendingu. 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 Fljóta. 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 Kvolpur. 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 Saga. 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 Ríða. Ríða. Froskur. Froskur. Ömurlegt. Ömurlegt. Fótur. Fótur. Stolt. Stolt. Jarða. Jarða. Sendingu. Sendingu. Fljóta. Fljóta. Hvolpur. Hvolpur. Saga. Saga. Óþolinn. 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 Undrandi. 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 Meðlimur. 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 Glampi. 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 Reikistjarna. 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 Hlutverki. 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 Kveiti. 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 Nutta. Nutta. Nutta.
Nutta. Hrista. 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 Vegfarandi. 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 Óþolinn. Óþolinn. Undrandi. Undrandi. Meðlimur. Meðlimur. Glampi. Glampi. Reikistjarna. Reikistjarna. Hlutverki. Hlutverki. Hveiti. Hveiti. Nutta. Nutta. Hrista. Hrista. Vegfarandi. Vegfarandi. Blóð. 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 Tá. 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 Vellinum. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Gler. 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 Breyting. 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 Sjúkdómar. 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 Skjár. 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 Blása. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Blóð. Blóð. Tá. Tá. Vellinum. Vellinum.
Sapna saman. Sapna saman. Gler. Gler. Breyting. Breyting. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Skjár. Skjár. Blása. Blása. Annað hvort. Annað hvort. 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 Lengur. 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 Líka. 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 Varð. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Sársauki. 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 Hár. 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 Umrita. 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 Armur. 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 Hringur. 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 Hvort. Hvort. Lengur. Lengur. Líka. Líka. Varð. Varð. Að kvöldi. Að kvöldi. Sársauki. Sársauki. Hár. Hár. Umrita. Umrita. Armur. Armur. Hringur. Hringur. Alvarlegt.
Alvarlegt. Alvarlegt. Alvarlegt. Við. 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 Blautur. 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 Lítra. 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 Umhverfi. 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 Ljómandi. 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 Au. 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 Stimpirl. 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 Takmörk. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Við. Við. Blautur. Blautur. Lítra. Lítra. Höll. Höll. Umhverfi. Umhverfi. Ljómandi. Ljómandi. Á. Á. Stimpirl. Stimpirl. Takmörk. Takmörk. Náttúrulegt. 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 Áfram. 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 Gestgjafi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru.
Passavanti. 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 Fjórðungur. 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 Læknir. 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 Hrísgrjón. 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 Skilaboð. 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 Alþjóðlegt. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Áfram. Áfram. Gestgjafi. Gestgjafi. Í alvöru. Í alvöru. Passavandi. Passavandi. Fjórðungur. Fjórðungur. Læknir. Læknir. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Skilaboð. Skilaboð. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hátíð. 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 Ken. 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 Keppninni. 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 Framtíð. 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 Sveifla. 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 Menga. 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 Konkulo. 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 Samina. Samina. Samina.
Samina. Vaskur. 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 Sitja. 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 Hátíð. Hátíð. Ken. Ken. Keppninni. Keppninni. Framtíð. Framtíð. Sveifla. Sveifla. Menga. Menga. Könguló. Könguló. Sameina. Sameina. Vaskur. Vaskur. Sitja. Sitja. Herferð. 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 Ljón. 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 Verð. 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 Lúa. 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 Hraður. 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 Dögun. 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 Sprengja. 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 Meiðsli. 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 Eftirfylgni. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Herferð. Herferð. Ljón. Ljón. Verð. Verð.
Lúa. Lúa. Hraður. Hraður. Dögun. Dögun. Sprengja. Sprengja. Meiðsli. Meiðsli. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skell. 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 Ráðgáta. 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 Tæki. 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 Engin. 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 Syngja. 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 Hvað? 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 Læsa. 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 Einstakt. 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 Undra. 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 Tengingi. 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 Skell. Skell. Ráðgáta. Ráðgáta. Tæki. Tæki. Engin. Engin. Syngja. Syngja. Hvað? Hvað? Læsa. Læsa. Einstakt. Einstakt. Undra. Undra. Tengingi. Tengingi. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Skoðun. Kvittun. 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 Gildi. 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 Húð. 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 Þétt. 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 Öskra. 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 Ljóð. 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 Þumalfingur. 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 Nöyt. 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 Fæðing. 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 Skoðun. Skoðun. Kvittun. Kvittun. Gildi. Gildi. Húð. Húð. Þétt. Þétt. Öskra. Öskra. Ljóð. Ljóð. Þumalfingur. Þumalfingur. Naut. Naut. Fæðing. Fæðing. Stofnunarinnar. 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 Gæði. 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 Rólegur. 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 Miskilja. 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 Miskilja.
Skipa. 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 Kylvy. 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 Ætla. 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 Fyrirfram. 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 Leiðtogi. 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 Sauðfé. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Gæði. Gæði. Rólegur. Rólegur. Misskilja. Misskilja. Skipa. Skipa. Kylfu. Kylfu. Ætla. Ætla. Fyrirfram. Fyrirfram. Leiðtogi. Leiðtogi. Sauðfé. Sauðfé. Úlfur. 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 Búnaður. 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 Fyndið. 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 Neta. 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 Adelante. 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 Fylgja. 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 Ósk. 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 Professor. Professor. Professor.
Professor. Skaldsaga. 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 Bjarga. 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 Úlfur. Úlfur. Búnaður. Búnaður. Fyndið. Fyndið. Neta. Neta. Aðlandi. Aðlandi. Fylgja. Fylgja. Ólúsk. Ólúsk. Prófessor. Prófessor. Skáldsaga. Skáldsaga. Bjarga. Bjarga. Viðskipti. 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 Gjöf. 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 Brín. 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 Sap. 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 Bilen. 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 Setjast. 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 Ævintýri. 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 Ræða. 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 Temja. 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 Gelta. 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 Viðskipti. Viðskipti. Gjöf. Gjöf. Brín. Brín.
Sap. Sap. Bilen. Bilen. Setjast. Setjast. Ævintýri. Ævintýri. Ræða. Ræða. Temja. Temja. Gelta. Gelta. Öruglega. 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 Klefi. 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 Hækka. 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 Efst. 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 Hvorki. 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 Erðafræðilega. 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 Nauðsynlegt. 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 Rulla. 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 Mannfjöldi. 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 Kurtes. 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 Öruglega. Öruglega. Klefi. Klefi. Hækka. Hækka. Efst. Efst. Hvorki. Hvorki. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Rúlla. Rúlla. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Kurteis. Kurteis. Nema.
Nema. Nema. Nema. Kroft. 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 Kanna. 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 Bunten. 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 Innbyrður. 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 Einkennandi. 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 Körfubolti. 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 Snúa. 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 Vatn. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Nema. Nema. Gróft. Gróft. Kanna. Kanna. Bundin. Bundin. Innbyrður. Innbyrður. Einkennandi. Einkennandi. Körfubolti. Körfubolti. Snúa. Snúa. Vatn. Vatn. Koma á fót. Koma á fót. Sýnishorn. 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 Fangelsi. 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 Skelvilegt. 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 Til. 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 Til.
Stormr. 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 Kvarta. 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 Etja. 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 Skartgripir. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Ímyndunarafl. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Fangelsi. Fangelsi. Skelvilegt. Skelvilegt. Til. Til. Stormr. Stormr. Kvarta. Kvarta. Etja. Etja. Skartgripir. Skartgripir. Rukla saman. Rukla saman. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Allt. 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 Borð. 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 Flugmaður. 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 Krakki. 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 Sammála. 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 Samstarfsaðili. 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 Þekki. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Mistnotkun. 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 Stanker. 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 Allt. Allt. Borð. Borð. Flugmaður. Flugmaður. Krakki. Krakki. Sammála. Sammála. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Þekki. Þekki. Öðruvísi. Öðruvísi. Mistnotkun. Mistnotkun. Stanker. Stanker. Veikur. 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 Heimsálfu. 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 Máttur. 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 Þú. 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 Vinnustofa. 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 Loka. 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 Vélmenni. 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 Passa. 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 Hirðir. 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 Búr. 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 Veikur. Veikur. Heimsálfu. Heimsálfu. Máttur. Máttur.
Þú. Þú. Vinnustofa. Vinnustofa. Loka. Loka. Vélmenni. Vélmenni. Passa. Passa. Hirðir. Hirðir. Búr. Búr. Veðurfar. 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 Vanrækslu. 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 Skóla. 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 Myrkur. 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 Öldungur. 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 Skiptaum. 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 Hellir. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Tóbak. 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 Veitingastaður. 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 Veðurfar. Veðurfar. Vanrækslu. Vanrækslu. Skóla. Skóla. Myrkur. Myrkur. Öldungur. Öldungur. Skiptaum. Skiptaum. Hellir. Hellir. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Tóbak. Tóbak. Veitingastaður. Veitingastaður. Lykt.
Licht. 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 Teikna. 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 Austur. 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 Krukku. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Skarpur. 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 Hætta. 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 Hljómtæki. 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 Málmur. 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 Tegund. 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 Licht. Licht. Teikna. Teikna. Austur. Austur. Krukku. Krukku. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Skarpur. Skarpur. Hætta. Hætta. Hljómtæki. Hljómtæki. Málmur. Málmur. Tegund. Tegund. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Sjávar. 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 Af. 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 Álfur. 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 Álfur.
Hjónaband. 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 Trubla. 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 Sjá. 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 Röð. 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 Fólk. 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 Benda á. Benda á. Sjávar. Sjávar. Af. Af. Álfur. Álfur. Dýr. Dýr. Hjónaband. Hjónaband. Trubla. Trubla. Sjá. Sjá. Röð. Röð. Fólk. Fólk. Ríkisborgari. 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 Verkfræðingur. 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 Sorp. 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 Skynsamlegt. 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 Sjómaður. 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 Uppáhalds. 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 Hefðbundin. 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 Efni. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði.
Hugmyndafræði. Nú. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sorp. Sorp. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Sjómaður. Sjómaður. Uppáhalds. Uppáhalds. Hefðbundin. Hefðbundin. Efni. Efni. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Nú. Nú. Handrit. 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 Tilgangur. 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 Hugsa. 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 Emerald. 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 Skifta. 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 Ár. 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 Ætt. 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 Þjást. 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 Drög. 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 Byssu. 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 Handrit. Handrit. Tilgangur. Tilgangur. Hugsa. Hugsa. Emerald. Emerald. Skifta. Skifta.
Ár. Ár. Þjást. Þjást. Drög. Drög. Byssu. Byssu. Hjálm. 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 Setning. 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 Alvöru. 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 Tilraun. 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 Steik. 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 Hætt. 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 Vöxtur. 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 Renna. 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 Þörf. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hjálm. Hjálm. Setning. Setning. Alvöru. Alvöru. Tilraun. Tilraun. Steik. Steik. Hætt. Hætt. Vöxtur. Vöxtur. Renna. Renna. Þörf. Þörf. Einbeita sér. Einbeita sér. Fallhlíf. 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 Stökk.
Stökk. Stökk. Stökk. Endurvinna. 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 Hæpni. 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 Bank. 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 Vinna. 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 Krabbi. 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 Arkitekt. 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 Kenna. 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 Standa. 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 Fallhlíf. Fallhlíf. Stökk. Stökk. Endurvinna. Endurvinna. Hæpni. Hæpni. Bank. Bank. Vinna. Vinna. Krabbi. Krabbi. Arkitekt. Arkitekt. Kenna. Kenna. Standa. Standa.